Kumango, Kumango nan barombongan. Dari Kumango, batinggolah bairiangan. Tandakanlah urek Aji Mimi samalam ko. Alah Yubi Situra, dah jaleh sapan lai pulo. Dari Pagulo Kumango, babaliak ka Sandrina sabanta ko baliak. Lona, kandak Pagulo Kumango. Dari Kumango batinggo taruih bairiangan. Dari lah Kumango batinggonyo bairiangan. Tari Haji Sek, dipapanjangkan lagu nan iko, saketek pasan ka biak ambo dari Jawa Tengah, ko mambiak contoh ka nan sudah, mambiak tuah ka nan manang. Nan kapatang, pitih Rijal abih di damen. Nan pitih dek ambo jan sampai diabih di damen pulo. Lagu dipapanjang. Indak sikuliah USA namonyo lagu. Batigo kami dalam dendangannyo. Asa basaba, oke, mari kito manunggu deda jai lamo jo lambek. Oke, dari jangan sampai dulu. Hop, tapi jangan. Dari Dadal, bapasan pulo ka Haji Sek. Kalau ka Dadal, Haji jan curiga pulo dek ndak, kalau masalah pitih. Asli pitih gombok ko. Tapi kalau ndak men, ayo pitih sabalah nan bangkuik ko ka muko. Apa Haji Mimi? Jajan dari Kumango. Masih dipapanjang, babaliak kaset Cimel sabanta ko baliak dulu. Sabalun pantun diulang, Pak Dadal. Ketua PWS kan iyo bantuak itu pulo. Nan kayo je baimpus, kan masak ke lagi ada aja. Dari Cimel, dari Haji Mimi, jajan dari Kumango. Dari Kumango, oh, lalai kan lai datang. Ubi Situra, mampapanjang lagu kampuang. Kok banyak bana Ubi Situra, pitih di pinggang, oh, lalai. Indak babini, babini apo gunonyo? Oi, indak babini Ubi Situra, apo gunonyo? Bab dari Medan, USA, dipapanjang lagu nan iko. Yo lamak lo caro guro, damen ko damen. Talingo kanyang, pitih indak usah. Kalua pitih, kana sabalah pulo ambiak. Lagu kito papanjang. Cek, cek, aponyo lu, An? Cek, cek. Cek situ, tan. Takanan, cek. Aduh, tagaduah-gaduah lah. Salam ngatai damai nak mati, Mik. Salam ngatai damai nak mati, Mik. Ndak. Banyak lagi ketek damai nak. Iya. Ndak boleh damai baco-baco dah. Mati dia dah. Makasih, Dik. Makasih, Dik. Glowing ya. Ya. Adik ni. Apo kecek Mak Lepoh ni? Tadi siang ya, agak ada ni. Ni mana? Di siko kapalonyo ya. Ujuangnyo tu di muko musajik. Padiah gaya ni. Makasih. 2500 urang ya. 2500 yang ketawa itu. Si Eko Godok tadi. Aduh. Salam ni, semangat, semangat. Ini pencari cok raun tadi, mana tu dia balik dah. Godok tadi. 15% tinggal. Nah, itu urang turun di dia. Dia di kampuang ya, tapi awak dia no di Tiagan malah. Di Batu Sangka, Mas, di Sungayang. Di Sungayang. Bagai keluar tu pula otak langsung tadi. Baju ketek lantik-lantik tu di mana? Hah? Baju ketek lantik-lantik tu di mana? Kan sudah bararak anak bansa kami datang ka sungai. Jadi anak adik anak baju ketek, minta tolong. Banyak anak ketek-ketek kironyo di damen kini. Banyak nan ketek-ketek dek damen samalam kini. Asa tasabuik namonyo mikro lah mati sajo. Alalai, asa tasabuik namo mikronyo lah mati sajo. Batanyo inok ka ketua PWS samalam kini. Batanyo inok ka ketua samalam kini. Di Jawa Tengah bilo awak ka baguraunyo. Mai daji di Jawa Tengah bilo pulo bacando iko. Yalah, ditinggalkan dulu. Lah naiak lah Sultan, tu. Arek ma lah dulu boleh? Hah? Yo. Arek ma lah dulu mati-mati nyo ko. Ya, biarlah ko. Hah? Ko baliau lah ko. Boleh. Lah naiak. Ditinggalkan keindahan Sangguliang. Lah naiak lah Sultan. Berikut kita naikkan kandak dari USA Parombongan. Lagu bakandakan Ku Nanti di Pintu Surga. Jadi, kok sia nan dinanti, itu rasio pribadi USA tu. Jangan kau tinggalkan aku. Kaluar. Hah? Iyo, ndak mungkin, Amak. Amak dari Mawatu lah. Tapi di kampuang Rima sajo, ya. Deh, jauah mah. NTT. Jauah mah, Kak Par. Bintang Kehidupan lagu Sanjo. Oh, oh. Wah, jauah yo. Kami di sebelahnyo, kami di Lombok. Kami di sebelah, kami di Lombok. Ah. Iyo. Di Lombok. Kami di Lombok. Ah. Kami se urang bule, rogen kami, ya. Ya, dekat toko kami. Pintu surga. Jangan kau tinggalkan Sungayang, Sungayang. Halo, Sal. Iyo, salam baliak Riau. Ajak-ajaklah kami basaluang ka Riau tu, Dik. Asik. Ah, ketua lah baliak. Damen, ka baliak, damen. Minang dari Tibo sampai datang. Bila cinta kita tak mungkin bersatu, ku nanti dirimu bagai di pintu sorga, di pintu sorga. Walau aku tahu udah ada yang punya, namun ku percaya udah kaya cinta, bagai kaya cinta. Apalah. Jadi, cek. Naiak Emilia baliak di pintu KUA sajo nanti. Ah, itu contoh nan tadi, kapalo galeh USA tu. Ya, dari Paguron Minang, ucapan selamat Paguron samalam suntuak kapado dunsanak nan basamo, salam dari Paguron Minang. Lagu kito papanjang. Bilo cinto kito dajai, lai ka bajadi, ku nanti dirimu di pintu KUA, di pintu KUA. Walau aku tahu kau ada yang punya, namun ku percaya kau kaya cinta dajai, kau kaya cinta. Apalah artinya intan permata bila hidup tiada berhiaskan cinta. Itulah sumpahku kasih. Naiak Cimel cie, nanti dapidal di Palak Awu. Itu. Atau lah Cimel. Tak ada pintu keluar ya, Palak Awu. Yo, sabananyo udah, tapi baalai, udah lah lapeh ka urang. Bila cinta kita dadang, tak mungkin bersatu. Ku nanti dapidal di puncak awu. Di Palak Awu. Di Palak Awu. Bila cinta kita tak mungkin bersatu, ku nanti dadang di Palak Awu, di Palak Awu. Pada Fidal. Puncak Awu. Dia kayak puncak Awu. Kau puncak Awu dah. Tinggi bana. Iya. Kalau baitu kato Cimel nyo, kato bajawek yo yang basambuik dari dapidal, tujuah pasak sambilan kunci, namun rang maliang masuak juo. Tujuah anak sambilan laki, nan Cimel ka dapidal ka bini juo. Ha, mari koreh di awak sini. Oke, Cimel. Au, duduak, oi manjauah-jauah dek main. Oi dari Minang, oi lai kamari dacun, oi lai kamari. Kok iyo dadak lai, oi basungguah-sungguah, oi kariang lautan, ondeh dadenai nanti, dadak dadenai nanti. Kok iyo lai dadak ka sabananyo, oi tolong tampakkan dek dadak di muko nan rami malam ko. Jangan kau tinggalkan aku seorang diri. Belum, ndak ado, ya. Iyo, kematian. Babisiak dapidal ka baitam sabanta ko, Cimel. Sabalun niaik kito dilansuangkan, ado nan jadi panasaran di dapidal, bara urang nak tirih ka digadangan ko, Cimel. Ragu dapidal mah, saudara. Aja dengan Cimel. Ko anak tiri dadadau, jan lai mudah jamekan. Oi kito lai baduo, oi mancarikannyo, mancarikannyo. Indak ka Cimel padiakan dadau, ondeh payah surang dek daji. Oi baduo kito dadau bausaho, nan pokok kito lai saiyo. Apalah artinya Bang Charles Intan Permata, bila hidup tiada dek Mair berhiaskan cinta. Jangan dadak tinggalkan aku. Apa ji, baby? Apa guru aku mago? Babaliak pantun Cimel sabanta ko baliak. Dek kami sia lo lah nan ka bakato batua itu dah. Tolong Cimel, babaliakan pantun dulu. Di Sungayang, Bang Bonar, marilah. Kek kantua wali. Dari Minang, bapasan pulo ka Haji Mimi. Kalau masalah bantuak itu, indak kaji nan ka marusuah di Haji Mimi tu. Anak sirat di Saruaso kan alih ado lo nan bakato bantuak itu. Jangan tinggalkan aku. Itu lo keceknyo, Mak. Bila cinta kita Haji Mimi, tak mungkin bersatu bisi turang. Ku nanti Haji Con di pintu surga, di pintu surga. Haji Mimi. Babaliaklah pantun Cimel sabanta ko baliak. Cuma batanyo pulo ka Cimel, di nan sabananyo kato Cimel tu doh. Gak arok-arok nanti mandanga nah. Ulang baliak Cimel. Bila cinta kita Haji Mimi, tak mungkin bersatu Haji Con. Ku nanti urang Kumango di pintu surga, di pintu surga. Walau aku tahu Bang Charles, kau ada yang punya, namun ku percaya dadal gaya cinta, Oh, itu. Ndak buliah disabuik namo, naiak CM kecek urang itu. Itu sajo pasan Dadal. Nah, namo ndak buliah sabuik. Sarambu M, manjalang kito liah, ditinggakan lagu organ, baklasik kito sudah iko. Rambut. Ndak buliah sabuik namo dah, Mak. Urang itu. Selamat datang, Damen nan baru tibo. Urang itu. Ya, urang itu. Ada urang itu. Lanjut. Oke, sarambu M dulu, baru kito baklasik sudah iko. Ai, dipapanjang mambida dek urang itu. Tak buliah sabuik namonyo, ai ko jandonyo, ai ko jandonyo. Oi, nan dek ati dakati lai katuju, sagalo ado urang nan punyo, urang nan punyo. Apalah artinya intan permata bila hidup tiada berhiaskan cinta. Itulah sumpah. Tapi dah. Sarambu M, itu pasan dari urang itu, tapi sabuik-sabuikkan namo urang cupak. Itu sajo pasan. Deh, deh, deh. Bajisek. Ko cakak ka pulang namo. Ah, cakak ka pulang lai, Bang. Uda Katik. Uda Katik. Sajak taintuak dek Asnita, ndak ado pai bagurau lai. Uda Katik sajak taintuak dek Asnita, ndak ado pai bagurau lai. Ah, ko cupak ka pulang, Bang. Alah, sah. Pulang kami pulang lo, lai. Uda kalian ndak bawa dah. Nah. Pak Ji pulang. Pak Ji pulang lo, lai. Oh, ayo. Lanjut. Lataknyo baurutan, ndak ado nan temping. Nan di bawah, berarti nan kemudian di bawah. Dek urang itu, ai nan bakandak, danga dek mamak denai Mak Bidal malam ko, ai samalam ko. Sajak urang itu, taintuak dek urang cupak, dek Asnita bana kini tasabuik namo, tasabuik namo. Ayalah, barati mungkin urang itu bagurau candonyo. Tapi dah. Cubo lo naiak Ina, caliak pulo di Ina. Dek karano pawang Damen ko lah pai, baa ko Damen ko, lai bantuak nan cako jo apo indak lai? Lai kancang jo ko muko apo lah marem jo? Buruak, buruak. Nah, sudah buruak. Ba Damen? Oh, labiah kancang pado nan tadi, sabab ilmunyo tinggakan. Itu pasan Damen. Sajak ka pagulo, ayalah pulang. Topi Morris langsuang baganti jo kopiah Haji. Onde Damen oi. Ayah alun tantu PWS ka pulang, lah rusuah ati Damen, oi. lah babisiak ka Pak Guru sabanta ko. Nan topi laweh sabanta ko lah dibawo untuak ka galanggang bisuak. Daripado ndak batopi damen, pakai jolah topi buruak ko malam kini, ya. Tu kecek itu, ah. Sadiah lah. Cari kudo suak, nan topi laweh tu. Yalah, dulu Indah. Ha, ado lagu begitu banyak pulo. Ditinggalkan dulu. Ya, Dadang? Makasih. Baklasik itulah. Rina ni dulu lagu bakandakan Pariaman Panjang, duo buah pantun, tigo tuah pamenan, sudah tu dilanjutkan Lumpur Lapindo. Dek, duo buah pantun sajo, Pak Guru. Buliah pantun nan lain tambah, ya? Ndak, lah di dah. Lah di dah. Lah di dah. Dah. Dan sudah iko, Rendo Batirai. Bawa hitam. Oh, jadi. Kakendak tarimo hitam kalau di lagu nan iko Yanti Singkarak ni dulu. Uda Guru di Jong Pantun. Da Guru, ai, Tuhan mauji kaimanan dek Mak Iro. Datang cobaan timpo batimpo, tabaka istano Pagaruyuang, ka nan lah samo dah kito liek. Tanah data dioyak gapo, oyaknyo sampai ka Padang Panjang, di Solok taserak tangih. Bukik Tinggi tabaka pulo, lah runtuah ngaran si anok, Jawa dilando Lumpur Lapindo. Oi nah, dek parantau Pakanbaru, cubo dangakan. Jampang kok ado Da Guru kasalahan, bagalimang badan jo doso, jadi baok dajai duduak bamanuang. Kok ado salah dek damen, tapabuek rancaklah tobaik. Dari kini ko ambiak uduak, baok sumbayang indak manuangan. Di dalam ati sarahkan diri ka Nan Kuaso, baok badoa tiok ka lalok Da Cunai. Bini urang jandi gaduah juo dek Da. Bakandak lagu Pariaman. Bapasan Pak Guru ka Yanti Singkarak, oh Yanti Singkarak, nan bini urang tu tetap diga-